Alhamdulillah, dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala kita berhadir di tempat yang mulia ini, sama-sama membacakan manaqib Sayyidil Aulia, datu segala kewalian, yaitu istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Khadijatul Kubra. Disebutkan di dalam manaqib Siti Khadijah, manakala Siti Khadijah mendengar kabar Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka beliau diilhamkan Allah Ta'ala akan jadi pengikut Rasulullah, sudah ada dapat di dalam mimpi. Jadi baluman Sidin Islam sudah bermimpi bahwa Sidin ini akan menjadi pendamping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak kita juga kalau loncat mimpi, ada kalanya bujur mimpi kita, ada kalanya bahaya mimpi juga. Bermimpi jar baju diambil orang, sekalinya laki diambil orang. Mimpi baju aja Allah. Faqabila alaihi salatu wassalam kharaja bitijaratiha min baladil haram qasidan ila biladis Syam. Manakala Rasulullah alaihi wasallam disuruh oleh kawan-kawan Sidin, maka pangikam wahai Muhammad umpat berdagang lawan Siti Khadijah itu membawakan barang Sidin ke negeri Syam. Aku jar Rasulullah belum begitu patuh, langsunglah orang menjulung, lalu dibawa oleh Maisyaratul Ghulam. Maisyarah ini laki-laki, lain bini-bini pang. Dibawa, lalu Siti Khadijah ini menerima Rasul sallallahu alaihi wasallam itu penuh pertanyaan. Jadi jar Maisyarah, ikam tahu aja kalau Khadijah ini Muhammad kada ini barang berharga nang aku lapas, mesti identitas nang lengkap. Padahal Siti Khadijah mencucukkan lawan mimpi Sidin bujur kada ini orangnya. Rasul sallallahu alaihi wasallam betunduk aja Sidin, imbah dijulung dagangan dibungkus oleh Maisyarah, langsung berangkat ke negeri Syam. Berangkatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam ini litahfifil iyal, untuk meringani beban Abi Thalib nang maharagu Sidin marina Sidin. Abi Thalib bisi anak 14 sikung, banyak orang bahari kabi, keluarga besar. Wah ini ada juga 14 bisi anak, bini 4 14 sayanya banyak. Kabelujur anu perinduannya tetap banyak kan, jadi talakas bentalo. Maka ujar Siti Khadijah, wahai jariyah nang ada di rumah ini, barang aku lapas, seminggu aja lagi Muhammad tuh datang. Ada salah seorang jariyah Sidin itu mustahil, wahai Siti Khadijah, perjalanan ke negeri Syam ke Syria mulai di Mekah tuh 2 bulan, nyoba jalan onta, bulik 2 bulan, 4 bulan, berdagang sebulan, 5 bulan, setahun tuh cuma kok 2 kali aja. Ini alamat aku Jasidin. Nang mula-mula diberikan Allah Ta'ala ilham ketuhanan tentang ilmu pirasat, itu nang pertama Siti Khadijah. Datang penghabaran Allah Ta'ala seminggu bulik. Sampai Rasulullah berjalan, datang Jibril lon Mikail mengangkat onta Sidin dalam jangka 2 jam sampai ke negeri Syam. Ini bantuan goib. Datang Sidin ke negeri Syam, barang habis Abu Jahal terdahulu dijual Abu Jahal obra supaya ampun Rasulullah jangan payu. Tapi ternyata barang kosong, harga naik. 3 jam aja Rasulullah di negeri Syam bulik. Istirahat dulu kita wahai Maisyarah,
sangat ajaib, jemer, sarah dan ganjil kepadaku ini dalam jangka seini. Lalu buliknya aja nang terlambat seminggu. Dan aku lihat si Temesarah keadaan bulik di jalan, orang berjalan malam hari, takutan panas. Rasulullah malam siang kita istirahat, jasidin baudu, makan, sembahyang siang walaupun panas terik, matahari kada pernah mengenai badan Rasulullah, tu jaminan daripada Allah. Bulan pun kada bersinar ke awak Rasulullah karena taharat nur Rasulullah pada bulan dan bintang. Lalu aku lihat ini Siti Maisyaratul Ghulam ini kak ganjilan karena aku padahakan lawan bos. Lalu Siti Hadijah berdiri di atas sotoh itu ya loteng rumah kita dah. Nah itu Muhammad, oh ujar nang jariah asa kada mungkin nih bos nih mesti kesurupan cinta. Ada jar Siti Hadijah lamunnya bujur na Muhammad datang upahannya ikam ni merdeka berataan. Siti Hadijah bisi jariah pembantu di rumah tu 40 hikung. Ini bos nang paling sugih di negeri Mekah. Setelah datang Rasulullah, nah ya kalau jar Siti Hadijah datang manakala disuruhkan naik, diserahkan ini dagang ikan payu berataan, ini modalnya, ini keuntungannya daripada jujurnya Rasulullah. Ujar Siti Hadijah, aku modalnya aja, aku sudah untung, keuntungan ikan tuh ikan mampunnya. Simpaniakan jauh hai Hadijah, aku asan kawin. Karena Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam melihat pakaian susah, marina tanggungan banyak, abah kadada, uma kadada, bacari sorong untuk kawin. Dan itu daripada sedihnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dalam perjuangan dunianya. Mun kita pang anak bah kawin akan nulun, oh, lalu aja nang abah berjual perumahan. Ada jangan nang dijual-jual tah, timbang kadada lalu. Ujar Siti Hadijah, lamun duit sa ini wahai Muhammad kada cukup kasan kawin. Orang kawin tuh banyak biaya, aja simpaniakan dahulu. Bakesah Sidin lawan Abi Talib. Abi Talib ini ketua suku orang-orang Quraisy segan lawan Sidin. Nih ya ammi duit dagangan ulun serahkan non Hadijah tabungakan kasan kawin. Ujar Siti Hadijah, kadikitan orang kawin tuh banyak. Oh nih tujar Abi Talib menghina aku, sementang aku orang kadada. Mari kun datanginya, didatangisin bujur kahwa Hadijah bujur, duitnya sedikit wahai ami, ini ulun tabungakan kada cukup juga, ulun berjanji lawan Muhammad kena ulun mencariakan orangnya nang terbaik di kalangan bangsa Arab. Cuma penyakitnya sebutin aja janda. Siapa garang orangnya? Iya ulun seorang. Nah jar Abi Talib dami ya iya ang tarang taros haja kita bapander tejan tapi gelu-gelu tetanang haja. Amun macam itu sih aja aku berdatang. Lalu berdatang diterima, lalu dinikahkan oleh Marina Sidin atas syariat Nabi Allah Ibrahim Warokah bin Nopa. Syariat Nabi Ibrahim apabila mati abah ding sanak kadada gugur wali lawan Marina sama dengan syariat Nabi Muhammad. Jadi Siti Hadijah ini kada pernah musyrik, kada pernah menyembah berhala. Sidin umpat agama Hanif, agama Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, sama Abdullah agama Hanif, dan Aminah pun agama Hanif. Ada timbul wahini suatu pelajaran nang hanyar, bahkan orangnya hendak minta semalam ceramah di Banjar, yaitu orang dari Madinah, dari orang Arab, itu orangnya orang Arab Palu, itu Khalid Basalamah
nya ahli bepandir sekolah di Madinah. Di dalam itikadnya mama Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad tuh dalam neraka mati kafir. Hati-hati kita nang baca buku ini, kalau tapi ngikuti murtad kita, Islam kita nang ada nih murtad, dicabut Allah Ta'ala iman kita, mati kita jadi kafir kan, namun beitikad macam itu. Ada lagi suatu pelajaran dari bubuhan Syiah dan masuk di TV. Tapi semalam Menteri Agama untung menegur jangan disebarkan, nih berbahaya umat Islam, bahwasanya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam gogolobok juga kada tanto masuk surga. Ada ajarannya sudah wahid nih. Sedangkan dalam Quran Rasulullah diserahi surga, dijamin oleh Allah Ta'ala Rasulullah itu maksum, kada berdosa, dan dijamin surga, memberi syafaat kepada umatnya. Di dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu wabtaghu ilaihil wasilah, hai orang-orang yang beriman, wabtaghu ilaihil wasilah, tuntut ikam wasilah. Wasilah itu ialah syafaatnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ayat tu ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, disuruh minta syafaat. Lamunnya kada beriman pasti kada minta syafaat, berartinya kada beriman. Nah itu mafhum muhalafah, cara orang memaham tafsir tah. Ini dipadahkannya Nabi golobok juga nya tentu juga masuk surga. Lamun Rasulullah kan masuk surga, kita ini masuk neraka bertahan, sia-sia aja kita hidup, sia-sia aja kita beribadah. Ini timbul pelajaran nang wah ini Nabi kan tentu juga yang masuk surga. Umat abah Nabi Muhammad kafir, umat Nabi Muhammad kafir. Dan kuburan Sidin itu di Abwa. Abwa itu kubur Aminah itu antara Jeddah lawan Madinah. Kalau orang bahari tulak haji itu bermotor jalan pinggir laut, nang kapal laut bahari itu lewat Abwa, Aspan, Robik, Tua. Di Batu Licin Islam orang tapi kuat pendatang, ada madrasahnya sudah. Di Amuntai paling kuat basis NU Ahlus Sunnah wal Jamaah ada sudah. Di belakang rumah Jaki anak Haji Sulaiman ada guru aja sudah pesantrennya, cuma kada berisi karena nang ada nih tamat di Halidiyah Rasidiyah ini sudah pesantren 100 tahun. Di Matapura nyendak bangun kada diberi izin oleh pemerintah, sudah balabihan pesantren karena Darussalam sudah 125 tahun. Inya hendak mengadakan perubahan, ujar bobohannya mujaddid, perubahan. Lamun dirubah cara-cara Ahlus Sunnah itu beda dengan Wahabi. Wahabi Allah Ta'ala tuh duduk di aras basila, itu itikad Wahabi itu. Itikad kita Ahlus Sunnah Allah Ta'ala isa kami selisihun, kada ada sarupanya, kada batampat, kada mambil tempat macam itu kan. Orang belajar sifat 20, inya sifat 20 haram, yang belajar langsung aja Quran dengan dalil Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Orang batakwil karena banyak arti takwil itu kan kata kiasan. Lalu apa kata sebenarnya modal kita aja bahasa Indonesia, rumah makan diberi makannya lah rumah, ya ini wadah makan. Nah itu takwil. Makanya waktu almarhum Guru Haji Karim Mekah majar tafsir di masjid, datang bubuhan Wahabi sidin itu ada mic di gitu nah rekaman. Jadi julung lawan hukumah. Amun ulama nang lain tekanan nang Ahlus Sunnah dapatnya tagornya ini salah, ini salah, ini salah. Arwah Guru Karim kada pernah jauh kenapa pian kai jadi kada bisa ditagurnya Wahabi. Hadis jadi aku berkitab Riyadhus Shalihin, ini hadisnya, ini bacaannya halas ya sudah. Inya nang kada kau isen lon aku membahas, aku membaca hadis sama loninya, rawi sama loninya, inya orang Arab, aku menterjemah bahasa Lusungai itu aja. Inya kada bisa bahasa Lusungai nang kola andika tuh tahunya. Imbahnya kena ke 11 itu bahasa Patani,
Mbak 11 itu bisa Madura siden, bila ke belakang di buhan Jawa sien, bahasa Jawa. Inya bahasa daerah-daerah kita na ada di Indonesia Arab kertaho. Ada nang orang Arab asli baca bahasa Arab kitab, lalu Arab pasar terjemahnya, tangkapnya ada bolehnya. Ampun siden, nah sen hadisnya sama. Man kana fid dunya a'ma wa fil akhirati a'ma. Zahir raja kada boleh betawe siapa dalam dunia kada melihat, di akhirat kada melihat juga habis. Ini takwil jesiden. Siapa di dalam dunia ini hatinya tuh picak kada makrifat kepada Allah, di akhirat karena hatinya picak juga kada makrifat kepada Allah. Kada jadinya takwil. Alamun kada betakwil jar arwah guru karim. Barang siapa dalam dunia itu picak, dalam dunia akhirat guru nyawa Abdullah bin Bas itu picak, di akhirat karena lebih picak lagi. Oh kada macam itu Pak, ain bakal betakwil kalau jesiden baca apa adanya. Siapa dalam dunia picak, di akhirat picak, iya guru nyawa. Mulai nang atas itu nah, turun picak aja karena laknat Tuhan itu jesiden. Mulai keturunan yang di atas Wahabi itu sampai oh ini guru besarnya itu picak. Bisa bulan puasa Wahabi mau makan sudah sampai bulan guru karim sih di pasar dengan amas makan seden udah minum dulu aja seden. Oh jarang tuan guru pian ikutan orang seluruh mazhab Syafi'i yang ada di Makkah 4 lon pian puasa undak ada puasa aja seden belum sampai lagi hisap anda seden ahli palak. Kenapa? Coba nyo baca dalam Quran paman syahida minkumus syahra fal yasum. Syahidah itu apa artinya? Naik saksi. Naik saksi itu mesti melihat. Ini nang naik saksi mau makan Abdullah bin Basnya picak. Bebilanya melihat mata bulan. Unda kada percaya aja sih den. Orang picak jadi saksi. Jangan nang melihat bulan menggarap bini aja bisa luput orang picak. Apalagi melihat bulan. Kada unda apa-apa. Tetap makan. Habis jamaah banjir umpatan berataan makanan. Isok hari jisen anyar puasa pas imbahnya pengumuman di Masjidil Haram puasa ternyata seluruh jamaah bertobat istighfar minta ampun kepada Allah Ta'ala puasa balabihan. Ampun guru karim nang pas palaknya datang lon guru karim bujur ya Syekh jar ampun pian unda behitung yon dak ada buta aja sedian. Anda melihat kitabnya melihat, bulannya melihat, alatnya melihat, adanya picaknya otoritilah jesiden. Lalu diubah oleh Saudi tiap bulan puasa seluruh ulama 4 mazhab nang mengajar di masjid nang kada picak dan setap kadi nang kada picak suruh jaga bulan. Ampuninya alatnya lebih modern pada kita karena di Saudi kada ada pohon kayu jadi kada ada melindungi imbahnya dipasangnya di Jeddah pasangnya di menara masjid alat tuh berputar pas bulan keluar gambarnya nang kayak pada kita gambar pengentenan tanah kada ragu lagi jesiden coba pangsin alatnya itu kadinya wa suruh mutar nang picak itu tetap aja senta salah. Lalu bila bulan puasa dikiau seluruh ulama mazhab takutan pemerintah Saudi kalau kurang bisa pernah kurang bisa juga kelebihan. Bulan Arab kan 30 aja tekan 31 lebihan sehari. Nah, itu itikot Wahabi keluaran sudah ini macam-macam itikot udah kita nih. Cuma kita membenahi ampun kita nang masih hidup nang Tuhan nang sudah Tuhan ini masih kawa memilih nang wah ini nyanya lahir 50 tahun akan datang jadi napanya. Apakah bujur Islamnya ataukah kada? Ini nang alihnya menang kita ini sudah Tuhan ya para pemutihan sudah banang umur sudah nini 65 berelaan aja lan kai tadahulu kai kah tadahulu nini kah biar aja tuh kayak kita kada kumpul-kumpul lagi seminggu sekali lamparenya tapi lembak karubut lagi talon kai cuma kai expired juga ini sudah kada layak juga nah ya sudah badi mapa bakal kuatan zikir karena di dalam hadis qudsi Allah subhanahu wa ta'ala berfirman
tiap-tiap kurun ujar Rasulullah, Allah Ta'ala tuh berfirman, Tuhan berfirman tiap kurunnya tiap tahun, mulai umur nang akil balik manusia tuh dihitop dihimbau sampai umur 60. Hai hamba-hambaku nang sudah berumur 60, jaga peringatanku, jangan lupa kepadaku dan banyaklah istighfar kepadaku. Sampai 63 dihitop Tuhan, ini pas umur Nabi engkau sudah lah kasih kembali kepadaku. Lamun labih pada 63, hai hambaku begitu banyak sudah anugerahku, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ingatakan jar Tuhan 63 ikam tahunnya sudah mendapat nikmat daripada Allah. Bersyukur kita, tandanya kita syukur itu kepada Allah, ar-ridho bil maujud, jari Imam Al-Ghazali. Arti ar-ridho bil maujud, syukuri nang ada aja, nang kadada kada kau jua. Lamun nang kadada ta ibu be dikarasi, ujar orang ahli judi, takarasi boyang mati. Ada kawojo biar dirumus-rumus juga, ibarat orang bewayang tadi rumos, orang tuh menonton wayang, kuasa di tangan dadalang. Ujar nang menonton kalau sengitnya antara perkelahian Pandawa dan Kurawa ini mesti Semar nang menang atau Arjuna. Sekali subuh tajak gunung oleh dadalang arwah ronde, sekalinya nang menang lala gareng. Kan masuk rumus kalau lala gareng kan kenapa menang ini dadalang nampunnya. Kayak itu kita doa Allah Ta'ala, kayak apa aja urusan dunia, kalau ini tetap cagat itikad kita, Allah Ta'ala fa'alun lima yurid, memperbuat apa dikehendakinya. Itulah gunanya doa. Karena seseorang itu batakun bahwasanya qada dan qadar Allah Ta'ala itu kada berubah, tetap lawan Tuhan. Tapi Nabi bersabda, yuraddul qada'u bid doa, Allah Ta'ala bisa merubah kodonya dengan doa. Allah Ta'ala nang maulah, Allah Ta'ala jangan mau ubah. Kita tahu SK gubernur bolah gubernur jangan mau badak bapak. Kayak itu juga kita doa Allah Ta'ala sudah mandak, tapi kita meminta diubah oleh Allah Ta'ala. Umat Nabi Allah Daud duduk di Nabi Daud, datang malakal maut. Daud itu awan nikam di higa tuh, nah seminggu lagi habis umurnya, hendak dicabut, dipadahkan sih nah ikam lagi seminggu mati insiden. Mintulah Nabi Daud, bapak dahlon nang bini, aku seminggu lagi, ujar Nabi Allah Daud mati. Ujar nang bini, lamun ketentuan Allah Ta'ala apa boleh buat, abahnya ya tarima ya sudah. Lamun nyokot diikhtiar itu nang apa kah dijual, kesan amal baik ikam. Ujar nang laki, nah apa nang dijual, lain pada aku bisi pikulan banyu, gawian baju banyu, cuma ada aku bisi duit tabungan, jadi aku tukarkan ke makanan. Aku bawa lon Nabi Allah Daud, aku hendak beimbe makan lon Nabi Daud, makan terakhir. Datang lon Nabi Daud bapadahi jadi Nabi Daud. Sampai di tengah lorong datang orang tak sedekah. Ulun ini sudah seminggu kada makan di padang pasir, keadaan haus. Dibariakan si din tadi lon rantangnya, nah aku bariakan lon nih kang. Datang ke rumah hendak bahabar lon Nabi Daud. Nabi Daud sudah tahu dulu, harus bahabar sini aku tahu aja. Ini inggih wae Nabi Allah Daud, kasianinya anyar raja sin malakal maut bulik bahwasanya Allah Ta'ala maras lawan hambanya nang pamurah itu, walaupun dalam keadaan kadada, dalam keadaan nang miskin sampai aja membantu orang, pahalanya ditingkatkan Allah Ta'ala. Wahai Daud, padahakan jar Jibril, aku as'alahu Rabbul Izzah, betakun lon Tuhan menjawab, padahakan lon Daud habarak lonong bersangkutan umurnya lagi 7 hari di Allah Ta'ala 70 tahun tambahannya kan. Tuhan kalau nong mau bah kan.
Jadi bila orang itu katujuh bersedekah, di dalam fadilat sedekah itu dipanjangkan Allah Ta'ala umur dalam berbuat kebaikan. Kadang-kadang kita ada kalau bisa dapat duit, ada kalau di jalan, siapa ampunnya duit itu jangan diambil. Aku umum makan duit ini kada diambil orang nih. Diumum makan kaman mau makan ambil duit itu, siapa na ampun duit itu inya dapat pahala andak di masjid buat di celengan. Siapa nang ampunnya itu inya dapat pahala, aku pahala maanjurakan. Sama lawan pahala juga kita bawa wakaf. Kalau pernah terjadi tadi pasar kah kan duit orang tabulirit itu ngarannya hukum fikih luqatah. Kada kawa kita membolehkan ke mana masukannya ke masjid. Ini siapa nang ampunnya, nih ampun pahalanya Allah lebih tahu, kita pahala manjurakan. Dibuat duit tambah sorong duit sorong kok ada apa-apa juga. Wa kharaja bi tijaratiha min baladil haram qasidan biladis syam wa hiya hazir rahyatis saniyah. Imbahnya sudah Abi Thalib bakesah lalu diterima oleh Siti Hadijah, lalu ujar Siti Hadijah, wahai jariyah semuaan ikam merdeka. Ujar nang bubuhan jariyah bujur bos nih ahli, karena Siti Hadijah sebelum kawin dengan Rasulullah dengan izin Allah sudah diberikan Allah ilmu firasat. Ilmu firasat itu menyebergerak hati, tahu tak ini ke ini cuma kada boleh dipadahkan. Kadang-kadang ini garing orangnya sigar aja bisa esok mati jar hati, pas esok mati orangnya. Itu firasat ngarannya. Jangan bunda ada geraknya esok mati, itu bungol ngarannya bapak-bapak dah. Itu suatu ilmu rahasia di dalam soal ketuhanan. Kayak itu ilmu ma'rifat. Syaratnya napa ibu-ibu? Bila sembahyang tahajud tuntung, wirid tuntung, itu ilmunya mahadangi subuh. Kakira nang jam 4:15 dah belum, kalau lagi subuh nak duduk kita Allah Allah Allah. Nah situ kena ada Allah Ta'ala memberi pengetahuan kepada kita, kayak ini dalam soal hidup, kayak ini urusan akhiratnya. Kalau umpamanya berdagang pina buntung kayak orang wah ini kan buntu sudah orang berdagang wah ini. Kadang-kadang ditukar 10 dijual 11 dibuliki hendak nukar ke tokonya pulang diagannya 12 harganya. Naik turun harganya, payunya pun kada. Nah ini nang zaman wah ini. Lalu kita duduk situ, nah itu ada penghabaran Allah Ta'ala untuk nang rezeki isuk tak ada penghabaran kayak ini untuk akan datang. Orang kita Islam nah ampun ilmu ini Allah Ta'ala menganugerahi kepada hambanya, tapi dipakai oleh orang Cina paham benarnya banyak duduk kayak ini tahun ini janya tahun kuda laut kayak ini orang berusaha, tahun ini tahun lembu kayak ini amun tahun lembu biasa ujar bubuhan angkoh bila takana musim tahun lembu jadinya pasaran kurang makan nang ada aja kayak apa sapi makan aja gawiannya jadi ibarat pedagangnya rugi juga, simpannya aja modalnya makan nang ada, lamun karena tahun tuh singa gesit maka bujur ilmu ini Islam mampunya, tapi dikembangkan oleh orang Cina. Kita kada mempelajari lagi apa adanya maka itu kayak itu sudah itu pasarannya. Padahal orang Cina tuh mitihi ini kayak ini kada beda aja nya bukan angkoh telon Islam. Aku nih mambe di Islam juga aku kembangkan nanya. Makanya firasat tuh orang Cina lebih tahunya. Tapi walaupun kayak apa aja jadi Imam Al-Ghazali firasat, walaupun kayak apa aja ilmu zawq itu walillahi akibatul umur, lawan Tuhan semua kembali perkara. Manusia boleh menerka menentuakan haram, kada boleh kita menentukan. Ujar kita nah tatangguhan aja, tatangguhan beramian ya orang bahari, beramian orang bahari banyak bujurnya
Beramian orang wahidnya serami bebujuran kada ada urusan nangka itu. Ini pulang sudah masanya dunia tapi aman lagi sudah wahini. Walam yasbut annahu sallallahu alaihi wasallam safara ila sam ila pihataini marrotain wa fi amaini muhtalipain, dan sesudah sidin berdagang ujar Siti Hadijah, aku belikan je wahai Abu Thalib simpanan Muhammad lawan aku tambahiakan lagi kasan batukar jujuran. Lalu berapa wahai Hadijah, ikam minta jujur, urusan jujuran jar Siti Hadijah kada jadi ukuran nang penting jadi aku jar Siti Hadijah udah kesurupan cinta lawan Muhammad. Bujur aja, Rasulullah wajar aja. Kalau ini banyak orang kesurupan cinta acil lawan pondokan. Habis pondokan tapi bini acil. Acil rancak kembali anu makanan saben besokan. Lalu imbah berdatang, aku bepasan kalau Muhammad tuh kena naik untuk bersanding, padahal Siti Hadijah ini laki nang ketiga, Rasulullah laki sebelumnya 2 ikong, anak pertama dapat sikong, laki pertama, anak kedua Abi Halah dapat 2 ikong, kesemuanin berperang 4 lawan Rasulullah, mati ketiganya, laki nang ketiga Rasulullah. Dan daripada Siti Hadijah ini nang dapat Fatimah dan Zainab, Ruqayyah dan lainnya, bini nang lain kada dapat, karena bini Rasulullah itu 8 sesudah Siti Hadijah. Siti Hadijah istimewanya kada sampat bemadu. Wahyu Allah Ta'ala kadada menyuruh Rasulullah menambahi, mati Siti Hadijah kawin sidin lawan Saudah. Saudah ini lakinya mati di medan perang. Wahai Rasulullah, laki ulun mati 4 perang lawan pian, anak ulun mati, dingsana ulun mati, ipar ulun mati, abah ulun mati, kayu ulun mati sekeluargaan, jadi ulun tinggal di rumah serongan aja. Karena aja Nabi sahabat nang lain mengawini, kada ulun lawan pian aja. Lalu kawin lawan Rasulullah. Waktu itu umur Saudah sudah 60 tahun. 60 tahun tuh ibu expired sudah. Kada kau bapak apa lagi orang umur 60 tak kayak umur 75. Iya kada bapak-apan lagi bergeritikan bener. Mbah kai batuk nini meriap dingin. Mbah Tuha sama Tuha kan. Jadi menang dikawinakan ya umpamanya nini lawan nang anom ya kada kawa juga nangaran barang Tuhan. Nang apa aja ibu-ibu nangaran barang Tuhan nih manusia nih panggaringan sudah Tuhan lakian kah babinian kah sama motor juga, motor ta Tuhan sudah lawas sama diinnya dipakai sekali rusak ta sudah. Bano radiator miris, jar supir radiator miris ditambali, dijalanakan habis radiator miris, anu pulang reng seharnya pulang kocak. Nah, baik reng seharnya kocak, remnya pulang bol. Nah, dol dimapaan, inilah keadaan barang Tuhan. Makanya di dalam Quran itu apabila barang tuh sudah Tuhan, maka lapuk keadaannya. Kayak itu awak kita bila subur 60 pian umur tahu bini-bini kah laki-laki kah kada ada lagi penyakit nang diundang tuh datangan sorongan aja. Kalau pang aku undang penyakit nih adalah niat kada datang soronganan aja. Kebanyakan bila nini sudah umur 60 ujar orang hulu sungai itu sakit toot. Itu iya rheumatik tapi kebanyakan bila dokter mau obati ya tahan mintu aja ujar dokter piannya ibarat diobati menahani, arti menahani apa padangan belum mati itu aja. Lamun sudah sampai ukurannya
Cuma orang-orang bahari nang jadi awak tuh sehat, kebanyakan kita ini makanan-makanan nang mandung kimia itu mah hancur lawan saraf, ujar dokter ahli gizi. Ada orang bahari kada apa-apa nang makan iwak nang belek aja kada bisa, makan wadah belek kada bisa, tetap makanan. Aku ada terdapat dulu di Malaysia orang Dayak, umur sidin 118, bini-bini, tapi bahasa sidin jarang makai bahasa Melayu. Aku belang lon sepupu babe pender lon sidin bahasa Melayu. No English for you. Oh ya ini bahasa Inggrisnya suruh sepupu lawas di London penderi pangpian nyong kenapa jadi sehat. Aku jersidin setelah masuk agama Islam, mempelajari dalam Islam semua apa nang dalam Islam tu bujur. Karena salah satu imam Islam adalah Nabi Muhammad. Nabi itu senantiasa kada makan kecuali lapar, dan bilanya sudah makan secukupnya aja kada sampai kanyang. Lalu ucus tu tetap bekerja bagus. Lamun kita imbahnya nyaman makan 3 piring, imbah tuntung barabah tasandar taguring. Itu cara kita kan beda. Karena ujar para sahabat, aku sehat, nahnu qaumun la naqulu illa indal ju'. Kami ini suatu kaum umat non Rasulullah kada makan kecuali lapar banar. Lamun lapar banar tuh makan iwak napakah rasuk aja. Darah tinggi kada ada, mbak orang dulu sungai Pangbahari Batajo makan iwak wadi kada darah tinggi, biasa aja. Mun kita anyar inggan mandak iwak wadi aku doa dimakan nggak darah tinggi. Maka orang bahari itu makanan nang tuha-tuha ini hingga nak mencari samu. Mengkata makan samu tak tinggal samu, orangnya bawa umroh tak tangis. Nah, apa ditangis akan nih di tas kujus iwak samu tak tinggal. Rupanya makanan samu terus. Kama zakaru ba'dul khufas al-marju ilaihim al-mu'awwalu ala qaulihim. Maka manakala wa arsalat mahu maisaratul gulam wa asadhu alaihi ayyakuna qaiman bihidmatihi haqqal qiyam, maka jar Siti Hadijah aku utus daripada Maisarah ni bujur-bujur wahai Maisarah ikam ku upahi haraguakan Muhammad ni di jalan layaniakan. Karena napa ujar Maisarah, aku sudah dapat irhas daripada Allah, sidin betuhan Allah juga kada pernah menyembah berhala, bahwa Muhammad ini akan kumiliki, dan apa aja nang untuk dakwah Islam aku sebuah lamari sudah menyediakan emas lebih daripada 200 kg untuk berdakwah. Jual aja wahai Rasulullah untuk dakwah. Sampai habis harta, umur sidin parang habis 65, Rasulullah bersabda lawan Siti Hadijah, wahai Hadijah, Allah Ta'ala bakirim salam lawan nikam. Tuhan bakirim salam, surga sudah dibukakan. Apakah ikam kesal harta ikam tuh aku bawa berdakwah mengislamkan orang ini, mendakwahkan Islam tuh sampai habis. Wahai Rasulullah, habisakan harta ulun barataan nang ulun tinggal Allah dan Rasul aja. Isu karinya meninggal sidin. Daripada mulianya awal-awal babinian nang masuk surga adalah Siti Hadijah. Kunci diserahkan oleh Allah Ta'ala, seluruh umat-umat muslim nang bini-bini iringi Siti Hadijah ini kunci surga, nah silahkan masuk. Ini datu segala kewalian. Dan setengah adab daripada Siti Hadijah, kada pernah sidin bapander kepada Rasulullah melainkan baparak. Dan Rasulullah pun kada pernah bapander lawan Siti Hadijah melainkan baparak. Nah ini salah satu daripada adab orang laki bini. Jadi datang wahai Hadijah ini dimaksud iya. Rasulullah datang ini wahai Hadijah inggih
Ini cara Rasulullah. Lamun cara orang kita bini di luar, laki di dalam, kio nininya mah omanya kada mendengar bang di luar, tuli benar jar kancang urat gulone bungol benar ikam nih ya. Nah nasib jar nini, iya nasib, iya nasib. Nasib sudah balaki kain jar ikam tahu lah kayak ikam tuh nyamot aku bungol, ikam tuh tuli kah aku bungol kah saban tahun beranak. Beranakan aja kayak kita bakal robot 35 tahun sudah anak 15 mbak-mbak tali sawar jadi bungol lah aku bungol jadinya cuma pintangan itu pintar aja. Ini adab Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam supaya napa kalau ada penderan rahasia kan kadang-kadangaran orang lain. Waro'a maisarah bi'aini syai'an min asrarih wa sami'a fi uzunihi ma sami'a min ahbarih wa min zalika ma haddasahu minar rahib. Dan aku Waraqah bin Nopal melihat Muhaikam ini mungkin seorang nabi dan rasul. Lamun ikam kena jadi nabi dan rasul, aku ini agama Nasrani, orang Kristen, dan pada Tuanku Yahudi. Aku tak dapat lo nikam wahai Muhammad, ikam belum jadi nabi, belum jadi rasul. Aku minta akui kepada engkau umat ijabah spontan Rasulullah. Wahai Waraqah bin Nopal, pian ulun akui umat ijabah, orang nang mengakui agama Islam. Kalau ulun nak membacakan jar nabi syahadat, ulun belum jadi nabi, belum jadi rasul, tapi ulun akui pian umat ijabah dan mendapat syafaat Rasulullah di akhirat dan masuk surga bi ghairi hisab. Ini jaminan Rasulullah. Dipadahkan nabinya karena masuk surga li aja orang ini di mana nih nang cagar rusak umat Islam macam itu. Wa qad ra'a asratul ajaib nazalat tahtas sajarah. Dan aku melihat ujar orang nang di dalam sejarah di antara mesyarah, aku jar mesyarah hari panas meikat kurma, kurma ini kering. Lalu Rasulullah bagana di situ benau karena kurmanya ini kering. Awa benau langsung imbah aku tinggalan kurmanya itu berubah jadi hijau, langsung bakambang babuah guguran buahnya, buah rutop kurma namangka. Tambah yakin jar Siti Hadijah tidak lain adalah Rasulullah ini akramul awwalina wal akhirin, nabi di akhir zaman. Maginnya pingkutan kuat jadi jar nang sahabat nang lain jariah mendengar kabar nang macam itu pasti juga bos ini jadi kawin lawan Muhammad, karena kita sudah diupah sidin merdeka berataan mun dijual sidin ujar nang jariah tuh kita sidin 40 dijual sidin sekilo emas saja kita nih sikong 40 kilo bos dapat emas. Murahnya hati bos nelon kita dimerdekakan berataan asal sidin kawin dan Rasulullah. Waktu Rasulullah kawin menjulung seceper zamrud. Ini wahai Abi Thalib lamun pian maanjur kena panganten ulun batate hamburakan ini zamrud. Tapaul lawan kita iya bunga rampai. Ya ada bahari bunga rampai orang hambur. Nah itu bahari zamrud. Di zaman Siti Hadijah ada orang Dayaknya bahambur duit nang recehan tadi hamburakan. Cuma nang orang nang bahambur bunga rampai ini hati-hati kalau besurungan. Ulun bisa orang besurungan, orang bakas asraka, rupanya di dapur ini kada bakas kacamata nih tuha. Jadi mbak mahamburi daging nih rupanya dibuat siden tuh dikira siden daun sup. Jadi pas ulun nih saruan lawan arwah guru ibat dulu guru Zaini
dindin sini jar yang napa guru cium panggangan orang nih sin iwaknya panciumku jesin bawa hajar aswad ini masak kare nun angkatnya bujur mbak dikikih ini guru jadi kira si ini bawang goreng bacampur lawan anu daun sop sekalinya pudak pandan itu kan hijau aja dihamburkan siden jadi anu nang lain dihampur siden sampai separuh orang mencium paksa tuan rumah ditarik kembali aja itu anu nini salah mahamburi dikira siden daun sop sanya bunga rampai jandak siden nasi mana nasi saminnya jombo hajar aswad ini kan hati-hati bener itu amunah anum juga kada apa-apa. Maka manakala Siti Hadijah makanan bersama Jasidin satu bahagian ini Jasidin anjurakan lawan minto hako Abi Thalib kan ada kelorong jadi antaran makanan dan orang kawin. Nah ini adat Siti Hadijah sebelum Rasul menjadi Nabi dan Rasul ada aja dalilnya. Manakala Siti Hadijah Siti Fatimah kawin lawan Sayyidina Ali jar Nabi jangan masuk dulu pengantin kecuali aku datang diambil Nabi cangkir dicalap sidin tangan sidin inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitonir rajim makanya sunat orang nang batasmiyah to kakanakan to inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitonir rajim lalu dicalap Nabi tangan sidin dipercikakan lawan Siti Fatimah parcikakan non senale aja kampung kumpul ini dalil mandi-mandi ada aja dalilnya cuma kita nang mandi-mandi itu rajin kebanyakan nang bid'ah nang bujurnya min andak gelas baca yasin dengan berkat yasin sembuh segala penyakit kabul segala hajat. Nah, biar kada wadah kan papa ini cari wadah ini anu hadamnya jabah aruhan Syekh Saman kada mau datang sidin tapai kada ada Syekh Saman tuh kada orang gambut orang Madinah gitu. Kada ada tapai kada apa juga kita bandar enak makan tapai itu atau bulah tapai jadi kada menapiakan makanan yang banyak tuh kalau haul guru ini kada datang sidin banyak kada ada mana kada ada haul Syekh Saman kada ada ini kada datang saya Abdul kada jalani makanan ini tabarruk mengambil barakat kita membaca manakib itu mudah-mudahan mendapat berkat. Nah, itu aja salah satu daripada hikmat manakib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam berbuat taat, diberikan Allah taala kita rezeki yang banyak, dikabulkan segala hajat, husnul khatimah indal maut dan masuk surga bi ghairi hisab. Ala haziniyat al-Fatihah.